Pamiarsa, bisnis kuliner kajantenang sayan nincap kawentenannyané, napi mawinan rauh mangkin tren wisata kuliner sayan limbak ring Bali. Ngarepin parindikan punika, yowana Bali mangda purun antuk nglimbakang bisnis kuliner. Manut anggota DPD saking Bali, Sri Gusti Ngurah Arya Wedakarna Mahendra Data Wedastra Putra Suyasa Tiga, kawentenan bisnis kuliner kajantenang setata limbak ring kawentenannyané. Punika mawinan yowana Bali mangda purun ngawigunayang selah sakadi puniki antuk nglimbakang pinaka wirausahawan, utamannyané kuliner khas Bali. Yadiastun asapunika, pamargi puniki sering ngarepin pialang indik permodalan sané akéh ngamolihang modal saking pinjaman bank wiadin wantuan simpanan saking yayah renaipun. Mengenal dan mencintai makanan-makanan ala Bali yang tadi kita melihat bahwa diversity atau macamnya cukup banyak seperti itu ya. Jadi ada yang memang yang jarang makanan-makanan Bali yang kita bisa temui di pasar-pasar ya. Jadi inilah salah saya anggap bahwa bisnis kuliner itu adalah bisnis yang tidak ada matinya karena tidak tanpa krisis. Sehingga bisnis kuliner ini sangat potensi dan cepat membuat orang kaya. Ya, dibanding menjadi pegawai, dibanding menjadi karyawan, lebih baik terjun ke dunia bisnis dan gunakanlah harta kekayaan keluarga yang ada di desa untuk kegiatan-kegiatan berpositif ya. Jadi dibanding hanya sekedar menjadi TKI di luar negeri atau dibanding hanya untuk menjadi pegawai di pemerintah. Arya Weda maosang bisnis kuliner majanten prasida ngasilang bati ageng yening saihang ring gaji karyawan kantor wiadin pamikarya ring kapal pesiar sané nilarin keluarga ring Bali. Dané taler mapangapti mangda yowana Bali purun antuk nglimbakang saha nelebang bisnis kuliner Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.